Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Komisi 3 DPRD Banjarmasin melakukan studi banding ke Dinas PUPR Kota Bogor. Studi banding ini bertujuan untuk memaksimalkan pembangunan di Kota Seribu Sungai. Rombongan lebih fokus wan konsen berkonsultasi terkait drainase di Banjarmasin nang masih carut-marut. Komisi 3 DPRD Banjarmasin melakukan studi banding ke Dinas PUPR Kota Bogor, baisukan Rabu 16 Oktober 2019. Studi banding bertujuan untuk memaksimalkan pembangunan di Kota Seribu Sungai. Rombongan yang diterima Sekretaris Dinas PUPR Kota Bogor, Sony Riyadi, lebih fokus wan konsen berkonsultasi terkait drainase di Banjarmasin nang masih carut-marut. Bahkan permasalahan drainase ini akan mencuat wayah reses anggota dewan. Sekretaris Dinas PUPR Kota Bogor, Sony Riyadi, menjelaskan, pemerintah Kota Bogor melalui Dinas PUPR terus mengupayakan pembangunan nang terstruktur wan sistematis. Pihaknya pun aktif di media sosial sebagai promosi wan sosialisasi kepada warga terkait pembangunan. Yang tidak tertatanya itu adalah di dinas perumahan. Kita biasa menyebut ada yang kumuh lah, tentang kumuh, ada yang di perkampungan, menurunkan arterial, meskipun arterialnya mungkin kita masih rendah. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin, M. Isnani, wayah ditakuni berharap hasil dari studi banding ini ke depannya bisa dikoordinasikan dengan pemerintah Kota Banjarmasin, terutama masalah drainase wan pembebasan lahan. Jadi keterkaitan dengan pertama masalah penanganan masalah yang ada di dinas, apa, PUPR itu berkaitan dengan drainase gitu, jalan dan jembatan. Tapi fokus pertama kita bagaimana penanganan drainase ketika memasuki bulan, apa, musim penghujan itu bisa ditangani secara baik. Jadi juga masalah jalan, masalah jembatan. Jalan juga bagaimana, apa, jalan-jalan yang ada itu yang mungkin sifatnya rusak itu penanganannya seperti apa, jangan sampai kan itu menjadi problem yang berlarut-larut sehingga masyarakat lagi yang dirugikan. Itulah, jadi apakah dari segi pendanaan juga mereka mempersiapkan misalnya apa, dana-dana taktis yang bisa digunakan sesegera mungkin untuk menanggulangi hal tersebut. Inilah yang menjadi poin-poin kita. Terus penanganan drainase saya kira juga apakah tidak hanya dikerjakan di bulan, apa, di musim hujan, tapi dari awal sudah ada perencanaan sehingga penanganan drainase bisa berlangsung secara baik dan ketika masuk penghujan tidak ada lagi problem masalah air tergenang dan sebagainya. Terus kan masalah jembatan saya kira juga berkaitan dengan pembebasan, berkaitan dengan pembangunan tentunya menjadi hal-hal yang saya kira menjadi poin kita untuk bisa kita terapkan di Kota Banjarmasin. Sementara itu, Wakil Ketua Komisi 3 Afrizal menyatakan, bila penanganan jalan drainase di Kota Bogor sangat terkoordinir, sehingga ada beberapa poin penting dari hasil kunjungan ini, nang kaya perawatan jalan wan drainase akan lebih ditingkatkan oleh dinas terkait. Ya, terima kasih. Kami tadi sudah melakukan kunjungan ke Dinas PUPR Kota Bogor. Jadi artinya di sini kita sangat banyak sharing ilmu tentang infrastruktur. Artinya itu bagaimana penanganan jalan dan pemukiman di sini yang mungkin bisa kita terapkan di Kota Banjarmasin. Tadi setelah mendengar berbagai masukan dari Dinas PU sendiri, apa yang akan nanti dibawa ke Banjarmasin, Pak? Poin-poin pentingnya. Tentu ada beberapa yang mungkin kita bisa terapkan di Banjarmasin dari apa yang sudah kita sharing tadi di sini, terutama di bagian pembangunan, perawatan, pemeliharaan rutin jalan itu tadi. Ada Satgas itu kan, Satgas untuk perawatan jalan itu mungkin akan kita minta kepada Dinas PUPR di Kota Banjarmasin untuk bisa menerapkan hal yang sama yang mungkin bisa membawa perubahan di Kota Banjarmasin. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Sukrowardi berharap Banjarmasin bisa menerapkan aplikasi layaknya Kota Bogor, sehingga baik jalan maupun drainase nang ada di Kota Seribu Sungai ini bisa tertata dengan baik, kada menjadi keluhan di wayah hari hujan. Yang pertama, ada dua poin yang harus segera bisa diikuti oleh Kota Banjarmasin yang notabene kota kita sudah tua dan tentu sudah banyak pengalaman dalam hal penanganan-penanganan yang harus, yang pertama adalah tentang penanganan tentang pengaduan masyarakat tentang klik sistem tentang masalah pembangunan jalan infrastruktur. Di mana tidak hanya di Musrenbang, masyarakat juga lewat rekomendasi dewan bisa masukkan di track system. Satu. Yang kedua, mereka juga sudah menggunakan intelijensi sistem dalam masalah penanganan PJU. Artinya tidak lagi kalau ada lampu ataupun penerangan jalan yang mati dan tidak bernyala, dia cukup di aplikasi yang sudah diterapkan dia. Nah, Banjarmasin masih belum digunakan itu. Ini yang menjadi upgrade wawasan kami sebagai anggota dewan untuk bisa meminta mitra kerja kami untuk bisa melakukan itu. Dan yang terakhir, ini dalam rangka pengentasan pengangguran, mereka menggunakan tenaga outsourcing, tenaga kontrak dalam rangka penanganan pelayanan perbaikan jalan yang memang segera dilayani, jangan sampai hanya ditampung. Mereka sudah menggunakan proses percepatan dan itu sudah diprogramkan oleh wali kotanya dengan program. Pemerintah Kota Bogor memiliki aplikasi SiBadra nang memudahkan warga bila ingin melaporkan masalah pembangunan, bahkan bisa langsung berkomunikasi dengan Dinas PUPR, sehingga setiap titik permasalahan langsung tertangani.